Los sonidos del duende, un programa de Paradigma Radio que trata de adentrarse en esa manifestación artística con el alma que surge en cualquier expresión flamenca, porque el duende es esa chispa intangible que eleva la interpretación del cante a un estado de máxima emoción que conecta con lo sobrenatural. Aquí y ahora, en Paradigma Radio, los sonidos del duende, con Eles Bellido. Dame la libertad del agua de los mares. Buenas tardes, soy Eles Bellido y esto es Los Sonidos del Duende, un paseo por el alma flamenca de nuestra tierra. Bienvenidos y bienvenidas a nuestro tercer programa. Les recordamos que tenemos una cita cada martes y viernes de 7 a 8 de la tarde, un espacio donde convergen el cante, el toque y la sabiduría de nuestra cultura. Hoy nos adentraremos en la actualidad y el patrimonio flamenco de Córdoba. Escucharemos a grandes maestros de nuestro género favorito. Además, tendremos una conversación con Paco del Cid, crítico flamenco, quien nos hablará de dos eventos clave que marcarán el mes de noviembre: el Circuito Andaluz de Peñas Flamencas y el Concurso Nacional de Arte Flamenco de Córdoba. Además, como siempre, repasaremos la agenda flamenca de la provincia, un programa cargado de duende e intelecto. Paradigma Radio no tiene ánimo de lucro, pero sí de servicio a la comunidad. Por eso le ofrecemos al pequeño comercio de Córdoba crecer juntos. Publicita tus servicios y productos en Paradigma Radio. Nos apoyaremos mutuamente. Contáctanos en administración@paradigmamedia.org. administración@paradigmamedia.org. Paradigma, la radio social de Córdoba. Los sonidos del duende, con Eles Bellido. Abrimos con un homenaje a un cantaor que cambió para siempre la historia del flamenco, Enrique Morente. Natural de Granada, no fue solo un cantaor, sino un intelectual que renovó el flamenco desde sus cimientos. Heredero de los grandes clásicos, rompió los moldes tradicionales, fusionando la ortodoxia más pura con influencias tan distintas como la poesía de Lorca y Miguel Hernández, el jazz e incluso el rock. Su aporte intelectual y su talento vocal son incomparables. El tema que vamos a escuchar es una media granaína, grabada para Televisión Española en 1990. La media granaína es un palo que proviene de los fandangos de Granada y se interpreta en tiempo libre. Se diferencia de la granaína básicamente en que requiere mayor dificultad de interpretación, y aquí Morente luce su expresión más profunda con un quejío único. Lo acompaña Agustín Carbonell, el Bola, quien fue un guitarrista de acompañamiento fundamental para el cante de Morente. Disfruten de la grandeza del maestro del cante innovador, Enrique Morente.
Por un momento mi martirio se estaba doblando de noche y de día. Mis ojos lloran por verte. Mi martirio se estaba doblando de noche y de día. Mira si es mala a mi suerte. Que yo te quiero con delirio y tengo yo que aborrecerte. Hoy tenemos el privilegio de recibir a un gestor cultural, escritor y crítico flamenco esencial para la provincia de Córdoba. Le damos la bienvenida a Paco del Cid. Paco, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Paco del Cid es crítico flamenco del diario Córdoba, autor de varios libros como El flamenco contado a los niños, Fosforito, esencia del cante o Del olvido a la vanguardia, entre otras obras. Fue miembro de la Comisión Asesora del Concurso Nacional de Arte Flamenco de Córdoba y de la Asociación de Críticos Flamencos de España. Es vicepresidente de la Peña Flamenca de Córdoba, donde lleva 35 años organizando las Semanas Culturales. Autor de la obra teatral Nostalgia del Flamenco de la Judería. Su trayectoria profesional ha sido galardonada con reconocimientos como el Premio Patrimonio Humano del Distrito Centro 2010 del Ayuntamiento de Córdoba. En definitiva, Paco del Cid es un verdadero baluarte del arte flamenco en Córdoba. Paco, es un honor contar con tu presencia en Los Sonidos del Duende. Bienvenido a nuestro programa. Muchas gracias, muchas gracias. Me ha hecho una presentación ahí muy certera, pero demasiado para mí. Pero sí. Bueno, para empezar, me gustaría preguntarte cómo le explicaría a nuestros oyentes la importancia que tienen las peñas flamencas en la conservación del flamenco. ¿Son la Universidad del Arte Hondo? No que sea la universidad, pero lo que sí es verdad que es un baluarte muy fuerte, porque y además que lleva implantado en el universo flamenco hace ya bastante tiempo, aunque ahora últimamente se está diluyendo un poco como consecuencia de la competencia que hay, por supuesto, en los medios y demás, ¿no? Pero las peñas, precisamente, siempre, desde que empezaron a funcionar de los años 60, 70 y demás, que es cuando se creó la mía, yo vengo de la Peña Flamenca de Córdoba, lo que sí es verdad que es que han sido, vamos, como las semanas culturales que yo también organizo en mi peña, han sido como una especie de despegue de lo tradicional para, no sé, para poder llegar a un público no tan docto ni tan extraordinariamente preparado, pero la verdad es que las peñas son fundamentales para el desarrollo del flamenco y sobre todo para la afición del flamenco. Uh-huh, uh-huh.
Sabemos que el circuito andaluz de peñas flamencas tendrá lugar del 2 al 30 de noviembre de este año. ¿Qué objetivo principal tiene este circuito y cómo consiguen llegar a tantos municipios de la provincia? Bueno, ahí hay un apoyo por la Diputación, por la Asociación de Artistas Flamencos y demás, ¿no? Lo que ocurre que es que, en fin, hoy día yo he participado en varias ocasiones en eso. Hoy día, pues, cuando tienes que ir a un pueblo o lo que sea, la gente, pues, es muy difícil concentrarla para que vea un espectáculo flamenco, ¿no? Y la verdad es que, hombre, se está haciendo una cosa interesante. Están saliendo artistas jóvenes, chicos y chicas que son muy buenos, ¿no? Y de ahí es una plataforma para poder realizarse, ¿no? Y la verdad es que yo tengo mucha fe en que el circuito que arraigue en el tejido cultural de los pueblos para que el flamenco recobre su categoría y la verdad es que parece ser que ahora mismo está eso en el embrión, pero que hay que seguir en esa brecha. Muy bien. Bueno, hablemos ahora de la joya de la corona en Córdoba, el Concurso Nacional de Arte Flamenco que se celebra del 3 al 22 de noviembre. ¿Cuál es el verdadero valor de este certamen más allá de los premios y por qué es tan importante para la historia de este arte? En el año 1956, el primer concurso nacional de arte flamenco, que entonces se llama el concurso de Cantejondo, pues resulta que se hizo se hizo el concurso nacional auspiciado por Anselmo González Climén, el gran flamencólogo argentino, Ricardo Molina, nuestro Ricardo Molina, por supuesto, y el alcalde de aquella época, que era Antonio Cruz Conde. Entonces quisieron darle al mes de mayo, el mes de fiestas, quisieron darle un impulso metiendo flamenco ahí. Y aquello pues resultó un éxito, porque si había que compararlo con el que se editó en Granada en el año 1922, que aquello pues fin fue un poco... no respondió a las expectativas, porque hubo una serie de errores ahí que no vienen al caso. Y al final, pues, en ese compás de espera del año 22 hasta el año 56, pues hubo un lapso de tiempo para iniciar otro ciclo flamenco y sobre todo el concurso, ¿no? Y el concurso, vamos, para mí, para muchos aficionados, ha sido fundamental para el arraigo del flamenco en nuestra tierra. Fosforito, la gran figura de Fosforito, fue absolutamente vital para que el concurso se revitalizara. En el año 56 el premio único, el premio más importante, recayó en Fosforito, y desde entonces este concurso se llama el concurso de concursos. Ha habido otros, proliferan otros muchos y demás, pero la categoría que tiene el Concurso Nacional de Arte Flamenca de Córdoba no lo tienen otros. Y yo no quiero señalar a nadie, pero en fin, el de la Unión tiene mucha fama, pero yo creo que los cordobeses debíamos de fomentar más lo que es el concurso nacional, porque da pena, de que ese teatro esté algunas veces semivacío para ver el concurso, ¿no? Como el que empieza ahora en este año, ¿no? Pero la verdad es que yo creo que deberíamos de potenciar eso mucho más, y sobre todo que el ayuntamiento, que es el patrocinador de esto, que apueste económicamente con más importe, porque entonces sería un atractivo para los cantadores, las cantadoras, los guitarristas, los bailadores, bailadoras. Sería un atractivo. ¿Por qué? Porque tenemos nosotros un emblema ya, que ser ganador del Concurso Nacional de Arte Flamenco de Córdoba te abría antes muchas puertas. Pero ahora resulta que con los medios de comunicación y demás, eso se ha diluido un poco, y mira por dónde aquello ya no sirve de proyección. Ya no sirve de proyección para los chavales jóvenes, porque se proyectan a través de los medios, ¿no? Sí. Pero el Concurso Nacional de Arte Flamenco de Córdoba y las peñas para mí, que llevo en esto muchos años, para mí es fundamental. Para mí es fundamental que el concurso siga, por supuesto, y además de eso que es una cosa nuestra que debemos de potenciar a toda costa. Después ha habido muchas ediciones por el concurso, la historia del concurso. Sí, te paras aquello desde Paco de Lucía hasta Matilde Corá, Chano Lobato, un montón de gente,
y varios mayas, y es que es imposible y la verdad es que debíamos de tener en cuenta de recuperar ese esplendor que tuvo en su momento, aunque lo vemos difícil por los medios de comunicación y que están al loro de estas cosas. Y la verdad que cuando surge una figura o una figura en ciernes, lo primero que hacen es que lo llaman de los circuitos y demás, van a Japón, va a este sitio, va al otro, y la verdad es que, hombre, les sirve de proyección a ellos mismos, ¿no? Pero para eso está la Unión, estamos nosotros, y la verdad es que me agradaría mucho que este concurso se revitalizara. Sí. Porque sería, pero claro, eso ya depende de los ayuntamientos, como consecuencia de que si no hay premios apetitosos en efectivo, pues aquello no va a funcionar. Claro. ¿Cuál es la novedad o rasgo distintivo de esta edición del concurso nacional? Hombre, creo que lo hemos hablado. Se ha incluido el instrumento y los instrumentos. Antes... Diferente a la guitarra. Diferente a la guitarra, eso. Efectivamente. Eso ya lo hicimos hace algunas ediciones, y entonces pues al final no se llegó a concretar, aunque hubo su premio y demás, ¿no? Pero que esa inclusión de instrumentistas, de un piano flamenco, de un violín flamenco, de incluso hasta el arpa, ¿no? Pues para mí es un acierto. Sí. Porque, hombre, la universalidad del flamenco también se extiende a estas especialidades. Hombre, yo conozco a gente como tú y como hay mucha gente que el flamenco lo llevan en la sangre, ¿no? Y la verdad es que habría que proyectarlo como un premio interesante que se pueda hacer. Oye, pues mira, premio al arpa, premio al piano flamenco, premio a instrumentos. A los palillos. He visto que hay algún concursante con castañuelas. Sí. También. Sí. Eso para mí está muy bien, porque esperemos que en esta edición que llegue a plasmarse y que tenga un éxito para que pueda, dentro de 3 años, pueda hacerse de nuevo. Y habrán surgido en ese lazo de tiempo, figuras que lo confirmen. Muy bien. ¿Nos puedes contar alguna anécdota de los momentos que has vivido en este concurso? Pues sí, cuando yo, como estoy en esto metido hace ya muchos años, con los que tengo, pues resulta que yo vi a Paco de Lucía, a Paco de Lucía lo vi ganar aquí en el concurso, y yo era un adolescente, fui con otro amigo al liceo del Círculo de la Amistad, que es donde él tocó, y mira por dónde, que no era casi un desconocido, porque él se había con su familia trasladado a Madrid y demás para abrirse camino allí, pero claro, él se apuntaba donde hubiera premios en efectivo, y efectivamente aquí, hombre, estaba bien dotado para los tiempos aquellos. ¿Qué edad tenía Paco ahí? Paco nació en el 47 hasta el 65, 19 años. Sí. Y entonces, pues, la verdad es que estuve con él un momento, para felicitarlo, con el amigo mío que iba. Digo, hombre, porque había acabado de bajar del escenario, se fumó un cigarro allí entre bastidores del Círculo de la Amistad en el escenario. Y fuimos a verlo, a felicitarlo y demás. Y le dimos la enhorabuena, muchacho muy agradable, y digo, bueno, venga, ¿y qué pensamientos tienes? Dice, mira, pues yo tengo una proyección ahora que bastante contrato, esto me sirve a mí también para... Y de las cosas esas, me dice, digo, pues has tocado fenomenalmente, ¿no? Dice, sí, pero con la uña rota. la del anular rota. Dice, le digo, ¿tú lo has notado? Le digo, yo no lo he notado nada. Y la verdad es que después ya empezó a proyectarse en Madrid y hasta ser el guitarrista universal por excelencia, ¿no? La verdad que... Y yo tenía mucha fe. Después vino aquí a Córdoba, en el Duque de Rivas, en el Duque de Rivas, y estuvimos allí charlando también un rato. Un hombre muy cercano, muy amable y demás. Y claro, cuando yo adquirió la dimensión que tuvo hasta que murió, pues cada vez que podía yo iba a verlo. Algunas veces podía atenderme, otras veces no. Pero vamos, yo he tenido siempre como referente aquella anécdota,
de que me vanaglorio, en cierto modo, de ver a Paco de Lucía ganar el premio en el concurso nacional. Y con la uña rota. Y con la uña rota. Eso solo lo hacen los genios. ¿Y alguna otra anécdota que quieras contar? Pues mira, tengo muchas, pero tengo una que no se me va de la cabeza, porque en el concurso de baile vino un bailador de Jerez, Paco Laberinto, un hombre mayor que tenía problemas de circulación en las piernas, pero la verdad es que se presentó al concurso en el baile y la guitarra de Arango. Arango es el guitarrista que es de aquí de Córdoba, que ya no está con nosotros, pero era un hombre no con un virtuosismo, no, pero tenía mucho sentido del compás, porque además de que era gitano, era un buen flamenco, ¿no? Y entonces resulta que este hombre se hizo un baile por bulerías con la guitarra de Arango y con las piernas que las tenía el pobre muy mal, ¿no? Pero solamente con el movimiento de brazos y de manos puso a la gente boca arriba allí. La verdad es que fue un momento que a mí no se me olvidará, porque un hombre con esas limitaciones físicas había hecho un papelazo extraordinario, tanto así que le dieron el premio. Y el hombre ya tenía cerca de 70 años. Yo tengo muchas anécdotas, ¿no? Sí. Manolo Sanlúcar, cuando estrenó aquí su malagueña, me acompañó a Merche Berarda, cuando Merche Berarda, la bailadora, venía con frecuencia aquí. Matilde Coral, que creo escuela aquí, como quien dice, ¿no? Venía de la mano de Pulpón. Pulpón era el representante artístico de los artistas, exactamente. Y entonces, pues, la verdad es que han pasado por aquí muchas figuras, con algunos, vamos, tengo mucha relación, con otros no tanto, pero la verdad es que el concurso ha sido siempre una plataforma, para proyectarse. Después llega ya el momento en que llegan los medios de comunicación, las nuevas redes y todo esto, y al final pues no tiene la categoría. Además yo lo veo lógico, porque hoy día para que un concursante se arriesgue, pues tiene que estar dotado económicamente, porque si no. Por ejemplo, por eso no se arriesga un Enrique Morente, no se arriesga una Estrella Morente, no se arriesga diría yo, Estrella Morente. Bueno, ahora mismo, José Mercés sí tiene un premio, y la verdad es que hay un montón de gente que tiene la capacidad de transformar un poco el cante desde sus inicios. Es decir, si está cantando por soleá, la soleá de la Cerneta o lo que sea, pues esta gente nueva tiene la obligación y el deber de, dentro de esa raíz flamenca, que por supuesto que tenga un aire renovador, sin perder la esencia, pero que tenga un aire renovador. Y eso en el concurso tenían que obligarlo. Claro, es que de eso se trata el flamenco. Exactamente. Pero ahora, yo qué sé, el ayuntamiento pues debía apostar por eso como consecuencia de que o te renuevas o no estás en este mundo, vamos, estamos claros. Paco, además de crítico, eres escritor e investigador. ¿Qué te motivó a escribir sobre figuras como Fosforito y a trabajar en el rescate de la memoria del flamenco en Córdoba? Hombre, siempre me ha sugerido la afición que tengo desde siempre. Yo desde que tenía 12 o 13 años tuve la suerte de estar al lado de una familia, íntimos amigos míos, como si fuera familia, que no sé, que en cierto modo aglutinaban lo que era el cante de verdad, el cante primitivo y demás, y aquello me sonaba a mí muy, muy extraño, pero a la vez muy atractivo, ¿no? Y entonces a partir de ahí me enamoré del flamenco. Estuve en los discos de Pizarra, con Fosforito, Antonio Mairena, que para mí eran mis referentes, y con Camarón posteriormente, aunque eso no tiene nada que ver con el concurso. Y la verdad es que cada vez que me han solicitado eso, pues como lo tenía dentro, pues lo he hecho. La crítica pues, la he ejercido estoy ahora un poquito más alejado, pero las críticas son hace 17 años que escribo en el periódico Córdoba, no con la frecuencia que se requiere, pero tampoco. Y cada vez que hay un acontecimiento así, como por ejemplo lo que acabas de decir, de Fosforito, yo tengo una anécdota
que es que le dieron un premio a Fosforito en el Gran Teatro y se lo quería dar Pablo García Baena, que además que era. Y entonces me llamaron a mí para que hiciera la introducción tanto de uno como de otro. Y ese recuerdo para mí es entrañable porque además yo soy un enamorado de la poesía de Pablo García Baena. Aunque el tema de cántico lo auspició Ricardo Molina y él estaba allí como de oyente, ¿no? Pero al final se impregnó de lo que era el cante a través del maestro Ricardo Molina. Y yo la verdad es que a Pablo García Baena, cuando yo lo presenté, hizo una presentación somera, muy bien detallada y demás. Y a partir de ahí, pues le hicimos un homenaje en la Peña Flamenca de Córdoba, era que la Semana Cultural se dedicara a él. Y la verdad es que aquello fue un éxito, fue en el Palacio de Viana, y aquello fue un éxito y sobre todo una reivindicación del tiempo del grupo cántico, abanderado por Ricardo Molina, el gran Ricardo Molina, que para mí con Agustín Gómez han sido los dos artífices de la difusión del flamenco aquí en Córdoba. Uh-huh. Tanto así que yo los leo con frecuencia. Ayer precisamente estuve leyendo a Ricardo, uh-huh. Y ahí, no me acuerdo ahora, hay unos versos que lo hizo Ricardo Molina sobre la Debla es un cante. Dice, yo la sentí una noche a orillas de Triana, cuando el verano ahoga entre verbenas el misterioso suspirar del agua. El poema es mucho más largo. Eso lo hizo cuando estuve en Madrid viendo a Antonio Mairena, que se paseó por las márgenes del Guadalquivir, y entonces oyó la Debla allí en la cava de los gitanos y demás. Y son cosas muy interesantes, ¿no? Sí, muy interesante. Bueno, y en cuanto al flamenco contado a los niños, que desde aquí te agradecemos que hiciera esa obra porque, bueno, es una forma de introducir a los niños en el flamenco, pero no solo a los niños. ¿Cómo lo resumiría? Hombre, yo creo que, modestia aparte, eso, la afición la estaba demandando en cierto modo, porque los chiquillos están en otro tema, pero Ricardo, el de Punto Reclamo, amigo mío, me sugirió que por qué no escribía un librito muy breve, sí, la verdad es que, digo, mira, es que en 80 páginas no se puede meter todo esto, porque esto es muy amplio. Bueno, no, pero vamos a resumirlo. Hasta que estuvimos trabajando, y al final, pues, se hizo aquello con 80 y tantas páginas, pero muy detallado todo, y dando una invitación a los lectores, tanto los chiquillos como los mayores, para que acudieran a las fuentes que yo nombraba allí y que acudieran también, por supuesto, a los cantadores y a los bailadores y a los guitarristas más importantes de este tiempo, ¿no? Y la verdad es que yo creo que ha cumplido una función, se está leyendo en algunos colegios, he ido a presentarlo a muchos sitios, y hay muchos textos referentes a la enseñanza, pero la verdad es que hay muchas veces que esos textos un poquito voluminosos que se hacen para que lo entiendan los niños, muchas veces los niños los rechazan. Claro. Los rechazan porque son demasiado llenos de contenido, pero no accesibles para ellos. Claro. Y la verdad que está siendo, cada vez de vez en cuando me llama la editorial, Paco, que lo vamos a presentar en este sitio, Paco, que no sé, digo, vamos. Qué bien. Y en eso estamos, y la verdad es que el libro, ya lo verás que está ahí una pequeña biografía, por ejemplo, de los grandes, Manolo Caracol, de Manuel Torres, de Silverio, de guitarrista Paco de Lucía, Manolo Sanlúcar, Víctor Moe Serranito, Vicente Amigo, en fin, una serie de figuras, ¿no? Y la verdad es que la gente me han llamado en algunas ocasiones que agradecen de que hombre, que se haya hecho ese libro porque ha sido la plataforma para ellos poder enseñar. Muy bien, muy bien. Me gustaría preguntarte sobre tu obra Nostalgia del flamenco en la judería. ¿Cuál fue la labor fundamental de esta creación? Eso es que el Ayuntamiento de la Noche Blanca nos pidió, Rafa Castejón, nos pidió un trabajo a algunos, ¿no? Entre ellos a Rafa, creo que fue, y me dejaron a mi elección que yo hiciera el que quisiera. Entonces, como yo en mi adolescencia frecuentaba mucho el barrio de la Judería porque era un paso obligado desde mi puesto de trabajo y de instituto
hasta el Campo de la Verdad, donde yo he crecido y me he hecho, ¿no? Y la verdad es que yo veía allí a artistas flamencos con una penuria muy grande como consecuencia de que los tiempos no eran propicios para ganar dinero con el flamenco. Pero entonces ellos estaban siempre a ver si caía algo, el señorito tal que quería las fiestas, el invitado tal que quería esto, en fin. Y la verdad es que estaba allí Fernanda Tutrera, Fernanda Tutrera, La Tomata, una serie de gente que acudía aquí a las fiestas en Los Califas. Los Califas era un establecimiento que ya no está, donde cuando terminaban las fiestas en las masones de la judería y demás, pues pasaban allí a Los Califas, y la verdad es que yo todo aquello me impregnaba de aquello y demás, y sobre todo me hice amigo de algunos artistas porque me demandaban, algunas veces le hemos ayudado económicamente, porque ser flamenco incluso hoy tiene una serie de dificultades económicas. Que aquí en esto pues hay mucha gente que están, como diciendo, la cuarta pregunta, pero hay otros, que hay 3 o 4, 5 o 6 en la cúspide, que eso pues están ahí ganando dinero. Entonces yo, para reivindicar aquello, hemos estado allí Curro Tutrera, un montón de gente, pues recordé, digo, esto sería conveniente que la sociedad cordobesa lo conociera, para que vieran las vicisitudes que pasaban los flamencos allí. Y entonces pues hice aquello y se hizo como una especie de obra de teatral, donde había una bailadora que representaba La Tomata, donde había un guitarrista que representaba al tomate viejo, y después en el baile estaba Concha Calero también, mucha gente, y la verdad es que, en fin, yo hago y ahí había un hombre, vamos, un flamenco muy legal, muy buena gente, se llama Finito de Córdoba, no el torero, sino claro. Finito de Córdoba, que era el que organizaba las fiestas. Llegaban los señoritos, llamarse, y dice, venga, y Finito se encargaba de que este está bien hoy, este va a la fiesta, este no sé, y era el que manejaba el dinero, en fin, pero un hombre honrado, muy buena gente, y la verdad es que al final, pues, digo, bueno, este hombre, yo cuando hice la obra esta, él era el portavoz, hizo unas reflexiones sobre lo que la importancia del flamenco en un tan depauperado, en un sitio tan depauperado como era la judería. Allí en la judería había de todo. Y mira por dónde yo lo que quisiera era reivindicar la figura de Finito de Córdoba, como fue el adalid de aquello, ¿no? Y quise poner, entonces pues vieron que aquello podía tener aceptación, se representó 8 o 9 veces por los pueblos, como rememorando aquella época, y la verdad es que ahora creo que se va a poner de nuevo, me parece. Qué bien. Muy Pero bien. vamos, aquello fue muy, muy certero, no porque yo lo hubiera hecho, ¿no? Sino porque yo creo que había que reivindicar la figura de aquellos amigos, de aquellos flamencos que la pasaron muy mal. Y ahora pues esperemos que no vuelva a repetirse. Claro. ¿Y tú crees que tuvieron mejor suerte los que se fueron a Madrid? Porque sabemos que mucha gente, artistas flamencos de Córdoba, se fueron a Madrid, como el caso de una persona que Blanca, tú quieres mucho, Blanca del Rey. Sí, ¿verdad? Por supuesto. Se ha dicho que la 8ª provincia flamenca es Madrid, ¿no? Entonces allí sí, la diáspora que se formó cuando ya aquí no había nada que hacer, iban a Madrid, y entonces se contrataban en los tablados de aquel entonces. Entre ellos el Corral de la Morrería, que es Doña Blanca, entre ellos Café de Chinita, el Corral de la Pacheca, un montón de... Y entonces se buscaban la vida en las fiestas y demás. Y aquellos, pues mira, los andaluces, y además con una calidad musical y artística muy interesante, cayó bien en la sociedad lúdica de Madrid, y la verdad es que empezaron a funcionar ya, y ahí se fue Enrique Morente, ahí se fue Camarón, ahí se fue un montón de gente, que la verdad que estuvimos muy, muy cercanos a ellos, por como consecuencia cada vez que yo iba a Madrid, pues yo me juntaba con Víctor Moisés Seranito, y sobre todo con nuestra amiga Blanca del Rey,
que ha acumulado un montón de premios y ha sido una de las mejores bailadoras que ha dado el flamenco. Sigue todavía en la brecha como consecuencia de que es la dueña del Corral de la Morería. Sí. Entonces sus hijos están haciendo una gran labor y ella pues murió su marido, del gran el gran Manolo del Rey, y mira por dónde pues aquello ha seguido, y es una cordobesa, yo la pongo siempre como paradigma de esto, porque está bien asentada allí y está haciendo muchísimo por el flamenco. Sí. No. Bueno, Paco, pues ha sido un verdadero privilegio contar con tu tiempo y tu saber en los sonidos del duende. Gracias por compartir esta visión tan personal y cercana sobre el flamenco en Córdoba. Y bueno, tienes las puertas abiertas para cuando quieras. Muchas gracias. Bien. Muchas gracias a vosotros por haberme invitado. Muchas gracias a ti, a mi amigo Rafa, que es como si fuera de la familia. Y la verdad que me agrada mucho que haya programas de este tipo para acercar a la gente en otras áreas que no necesariamente tienen que ser otros géneros musicales, que son muy respetables, ¿no? Pero que también el flamenco es un patrimonio nuestro que hay que potenciar y que hay que difundir. De las mejores músicas del mundo. Sí. Eso ya no lo decimos nosotros, eso lo dice todo el mundo. Sí. Y la verdad... Muchas gracias, Paco, y esperamos que vuelvas por aquí. Pues muy bien, Ele, muchas gracias. Paradigma Radio no tiene ánimo de lucro, pero sí de servicio a la comunidad. Por eso le ofrecemos al pequeño comercio de Córdoba crecer juntos. Publicita tus servicios y productos en Paradigma Radio. Nos apoyaremos mutuamente. Contáctanos en administración@paradigmamedia.org. administración@paradigmamedia.org. Paradigma, la radio social de Córdoba. Iniciamos el curso 25-26 con otra tanda de webinars para las familias. El primero, Consejos Escolares. Tu participación provoca el cambio, que se celebrará el 23 de octubre a las 6 de la tarde. Nuestro ponente, Antonio Bueno, activista de la escuela pública. No te lo pierdas. Nos vemos en el canal de YouTube de FAMPA Córdoba. Participa, construye, decide. La voz de la ciudadanía es unión, es fuerza y es futuro. Córdoba es de quienes lo habitan. Tu voz cuenta. Federación de Asociaciones Vecinales Alzahara, Subvención Ayuntamiento de Córdoba, Delegación de Participación Ciudadana. Paradigma Radio sabe que el futuro está en tus manos y por eso aportamos ideas, conocimiento, educación, valores humanos, cultura y también diversión. Paradigma Radio es tu radio. Apóyanos haciéndote socia en www.paradigmaradio.org. Pues continuamos con la guitarra del maestro Paco Peña. Francisco Peña Pérez, nacido en Córdoba, es el guitarrista que llevó el flamenco a los grandes escenarios internacionales. Su virtuosismo es excepcional, pero siempre basado en la pureza del toque clásico y en la composición concertística. Vamos a escuchar Amanecer Árabe. Esta zambra es una muestra de su grandeza como compositor e intérprete solista. Su melodía larga y melancólica presenta una clara influencia morisca que evoca la Córdoba califal. Paco Peña despliega en ella una técnica depurada para crear una atmósfera meditativa y profunda, demostrando que la guitarra flamenca es un instrumento capaz de contar la historia de su tierra natal sin necesidad de cante. Con ustedes, el toque universal de Córdoba, Paco Peña.
Paradigma Radio sabe que el futuro está en tus manos y por eso aportamos ideas, conocimiento, educación, valores humanos, cultura y también diversión. Paradigma Radio es tu radio. Apóyanos haciéndote socia en www.paradigmaradio.org. Los sonidos del duende. Bueno, pues retomamos la actualidad y repasamos las citas imprescindibles de la agenda flamenca de la provincia. Durante los próximos días habrá muchos recitales, la mayoría del circuito andaluz de Peñas Flamencas 2025 Solera Flamenca, organizado por la Agencia Andaluza de Instituciones Culturales, el Instituto Andaluz del Flamenco y la Federación Provincial de Peñas Flamencas de Córdoba, con la colaboración de la Cátedra de Flamencología de la Universidad de Córdoba. La entrada es libre. Además, hay otros eventos flamencos. El viernes 31 de octubre a las 21:30 en la Peña Flamenca Fosforito habrá un recital de la cantaora Rocío Bazán, acompañada por el guitarrista Manuel Herrera. El domingo 2 de noviembre a las 12 horas tenemos a Juan Moreno en la Posada del Potro dentro del ciclo Trasteando del Centro Flamenco Fosforito. El domingo 2 de noviembre a las 14 horas en la Peña Flamenca El Yunque de la Carlota podrán disfrutar de la actuación del cantaor José de Chaparro. El viernes 7 de noviembre a las 21 horas en la Peña Flamenca Rincón del Fandango de Belalcázar tendrá lugar un recital de la cantaora Carmen Ruiz. El mismo viernes 7 de noviembre, también a las 21 horas, en la Peña Flamenca Calpurniana de Cañete de las Torres, habrá una actuación del guitarrista Rafael Trenas, hijo. El viernes 7 de noviembre, también a las 21 horas, en la Peña Flamenca El Lucero de Montilla, tendrá lugar un recital de la cantaora Virginia Gómez. El mismo día, viernes 7 de noviembre, también a las 21 horas, en la Peña Flamenca del Carpio, podrán escuchar al cantaor Gregorio Moya acompañado a la guitarra por Paco Cortés. El viernes 7 de noviembre a las 21:30 horas, en la Peña Flamenca Fosforito de Córdoba, habrá una actuación del cantaor Juan Pinilla. El sábado 8 de noviembre a las 14 horas en la Peña Flamenca Rincón Flamenco de Córdoba podrán disfrutar de la actuación del cantaor Carlos Cruz, hijo. El sábado 8 de noviembre a las 20 horas podrán disfrutar de Daniel Casares junto a la Orquesta de Córdoba en el Gran Teatro de la ciudad como parte del 24º Concurso Nacional de Arte Flamenco. El mismo sábado 8 de noviembre a las 21 horas en la Peña Flamenca Mina Aurora de Belmez tendrá lugar un recital del cantaor Bernardo Miranda. El sábado 8 de noviembre, también a las 21 horas, en la Peña Flamenca La Pajarona de Bujalance, habrá una actuación del cantaor Rafa del Calli. El mismo sábado 8 de noviembre, también a las 21 horas, en la Peña Flamenca Joselito Tellez de Fuente Palmera, podrán disfrutar de un recital del cantaor El Chaparro. El mismo día, sábado 8 de noviembre a las 22 horas, en la Peña Flamenca de Baena, habrá una actuación de la cantaora Ana Jiménez. El 9 de noviembre a las 12 horas tenemos a José Méndez en la Posada del Potro dentro del ciclo Matinales Flamencas del Centro Flamenco Fosforito. Y para finalizar, el 9 de noviembre a las 14 horas en la Peña Flamenca de Doña Mencía tendrá lugar el recital del cantaor Carlos Cruz. Además, del 1 al 29 de noviembre tendrán lugar las fases selectivas del 36º Concurso Nacional de Cante y Baile de las Minas, Ciudad de Peñarroya, Pueblo Nuevo. Igualmente, del 3 al 22 de noviembre se llevarán a cabo las fases de selección y la gran final de la 24ª edición del Concurso Nacional de Arte Flamenco de Córdoba.
Pueden consultar las fechas y lugares de las actuaciones en las webs de cada concurso. Recuerden que quienes quieran que anunciemos su concierto o espectáculo en Los Sonidos del Duende pueden escribirnos al correo del programa periódico@paradigmamedia.org. Anímense a escribirnos. Los Sonidos del Duende, con Eles Bellido. Y llegamos al final de este tercer encuentro en Los Sonidos del Duende. Les agradecemos su sintonía y les invitamos a no perderse nuestra cita de los martes y viernes a las 7 de la tarde. Nos despedimos con una artista imprescindible y patrimonio vivo del cante, Carmen Linares. Su disco antología La mujer en el cante es una obra maestra que dignifica las formas femeninas del cante. La pieza que vamos a escuchar es La Tana y la Juana, un cante por bulería que pertenece a dicho álbum. Como bien saben, la bulería es el palo más festero y alegre del flamenco y uno de los más complejos por su ritmo endiablado. En esta variante, Carmen Linares recrea los estilos clásicos de Antonia Pozzo y es acompañada a la guitarra por Manuel Moreno Junquera, Moraíto Chico, un referente del toque de acompañamiento cuyo compás perfecto y su sabor jerezano hacen de esta bulería una joya de la interacción entre cantadora y guitarrista. Que el duende les acompañe hasta nuestro próximo programa. Con ustedes, el ritmo y la fiesta de las bulerías. Carmen Linares. Hijo mío de mi alma, tú no te cases con esa mujer. Esa mujer no te quiere y te va a castigar un TV. Tana, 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 ay, tana retrechera. Yo te voy a poner y a poner, ay, a 3/4 la pera, y a 2 la manzana primita, ay, a 3 la ciruela. Te vi por la correra, te vi por la correra, como te estaba cayendo que dura agüita que la era. Si quieres saber mi nombre, si quieres saber mi nombre y el de mi hermana, ay, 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 yo me llamo, ay, ella se